Пурне те сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн панхи кӑларӑмра. Шупашкарта ортопедире усӑ куракан тимӗр пайсемпе инструментсем кӑларма пуҫлаҫҫӗ. Федераци монополие хирӗҫ кӗрешекен служби хӑйӗн Чӑваш Енри ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетсе журналистсене пухрӗ. Шупашкарти Шанхай микрорайонта пурӑнакансене хӑйсен ҫурчӗсене ҫӗмӗрме ирӗк парсан хваттер тӳлевсӗр параҫҫӗ. Шупашкарти травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗнче кунне 27 операци тӑваҫҫӗ. Паян кунта иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ. Пӗлтӗр кунта 7 пине яхӑн ҫынна сипленӗ. Ытларахӑшӗ йывӑр йышши операцисем тутарма килет. 80 проценчӗ ытти регионтан. Анчах ҫакӑ Чӑваш Енри пациентсене хапӑл маррине пӗлтермест. Пирӗн регионта шӑмӑ сыпписене операци тума черет ҫав тери пӗчӗк. Чирлисене сакӑр кунтан киле кӑлараҫҫӗ. Ҫак хисепе иртнӗ ҫул чакарма май килнӗ. Лаборатори туни пулӑшнӑ. Халӗ анализсене хӑвӑртрах пӗлме пулать. Анализатор пирӗн анализсене икӗ хут хӑвӑртрах тума май парать. Алӑпа ӗҫленӗ пулсан эпир ӑна эрне кӗтме пултараттӑмӑр ҫак анализсен результачӗсене. Анализаторсем урлӑ пирӗн результатсем суткаранах паллӑ пулаҫҫӗ. Ҫакӑ операци хыҫҫӑнхи инфекцисене вӑхӑтра тупса сиплеме май парать. Кӑҫал та кунта пӗлтӗрхи чухлех операци тума палӑртаҫҫӗ. Анчах часах вӗсем йӳнерех пуласса шанаҫҫӗ. Шупашкарта ортопедире усӑ куракан хатӗрсемпе инструментсен заводне хута яма палӑртнӑ. Халӗ ҫак пайсене ют ҫӗршывсенчен туянма тивет. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев центрта чи ӑста тухтӑрсемпе медицина сестрисем ӗҫленине палӑртрӗ. Ҫакна ҫӗршыв шайӗнчи конференцисене Шупашкарта ирттерни те ҫирӗплетет. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев. Раҫҫей чукун ҫулӗсем акционерсен обществине Чӑваш Енри предприятисемпе усӑллӑ хутшӑнусем ҫыхӑнтараҫҫӗ. Михаил Игнатьев унӑн ертӳҫине Владимир Якунина микропроцессор хатӗрӗсем тӑвакан тата ятарлӑ тумтирпе урана тӑхӑнмалли кӑларакан производствӑпа паллаштарчӗ. Экр предприяти чукун ҫулпа ҫӗнӗ ӗмӗр пуҫламӑшӗнченех ҫыхӑну тытать. Ҫак тапхӑрта Шупашкарсем ҫӗр тяговой подстанци валли тӗрлӗ оборудовани парса тӑнӑ. Экра Байкал лешӗнчи Хӗвелтухӑҫ Ҫӗпӗр тата Кавказ чукун ҫулӗсене юсаса ҫӗнетмешкӗн хутшӑннӑ. Пӗлтӗр кӑна унта 30 миллион тенкӗлӗх ытла продукци ӑсатнӑ. Паянхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри – ютра кӑларнӑ продукцие хамӑрӑннипе улӑштарасси. Нумаях пулмасть чукун ҫул ҫинче ӗҫлекенсем Шупашкарти яхтинг предприяти кӑларакан атӑ-пушмак тӑхӑнма пуҫларӗҫ. Кунта хаклӑ хӑнана производствӑпа паллаштарчӗҫ, резинран кӑларакан автоматизациленӗ лини ӗҫне кӑтартрӗҫ. Паян яхтинг Канадӑпа Голландире кӑларакан атӑ-пушмакран та чаплӑраххине сӗнет. Хакӗ те икӗ-виҫӗ хут йӳнӗрех. Чӑваш Енре чукун ҫул техникине туса кӑларакансен пӗрлӗхӗн регионсен хушшинчи тӑххӑрмӗш конференци малалла ӗҫлерӗ. Паян унта хутшӑнакансем Канашра вырнаҫнӑ промтрактор-вагон тата Муркаш районӗнчи Ҫеҫпӗл предприятисене ҫитсе курчӗҫ. Ҫӗршыв экономикинчи лару-тӑрӑва пула промтрактор-вагон предприяти йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ. Завод ертӳҫи Владимир Муханов каланӑ тӑрӑх, саккассем сахалланнӑ-мӗн. Ҫапах та предприяти пӗр вырӑнта тӑмасть, малалла аталанма тӑрӑшать. Халӗ кунта 25 тонна таякан урапа-тележка тӑваҫҫӗ. Виҫӗ вагон Ҫӗнӗ Алтай хулинче тӗрӗслев витӗр тухать ӗнтӗ. Предприяти кӑҫалхи ҫӗртме-утӑ уйӑхӗсенче тата ҫакӑн йышши урапасем тума палӑртать. Вагонсене илес пулсан вара завод паянхи куна ют ҫӗршывра кӑларнӑ продукцие хамӑрӑннипе улӑштармалли программӑна кӳлӗннӗ. Пирӗн тӑрӑхра Ҫеҫпӗл чи вӑйлӑ аталаннӑ предприятисенчен пӗри. 25 ҫул каялла компьютер кӑларма тытӑннӑскер паян та пасар экономикинче тивӗҫлӗ вырӑн тупнӑ. Унӑн конкурентлӑ продукцийӗ ҫӗршыв тулашне те каять, Раҫҫей рынокне те хуплать. Паянхи куна кунта ҫӑнӑх, тырӑ, комбикорм, цемент тата тӗрлӗ шӗвек валли ҫурма прицепсемпе цистернӑсем туса кӑлараҫҫӗ. Кунта ҫӗнӗ технологисене пӑхӑнса ӗҫленине те палӑртмалла. Раҫҫей чукун ҫулӗсен аслӑ вице-президенчӗ Валентин Гапанович Шупашкарта иртнӗ форумра специалистсем тухса калаҫнӑ усӑллӑ сӗнӗвӗсене ырларӗ. Вӗсене вӑл кулленхи ӗҫре усӑ курса ӗҫе кӗртме палӑртать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Анастасия Алексеева, Александр Петров. Шупашкар чукун ҫул станцине килсе вырнаҫнӑ тӗлӗнтермӗш пуйӑса курма татти-сипписӗр ҫын ҫӳрет. Темӗн тӗрлӗ нанопродукципе тултарнӑ вакунсене уйрӑмах ачасем иленнӗ. Вӗсемшӗн темӗн те интереслӗ, уйрӑмах курава тӳлевсӗр кӗртеҫҫӗ пулсан. Тӗнче шайӗнчи инноваци проекчӗсемпе паллаштаракан куҫса ҫӳрекен курав комплексне ирпе-ирех паян Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов пырса кӗчӗ. Пӗччен те мар, Шупашкарти виҫҫӗмӗш шкулта вӗренекенсемпе пӗрле. Пурне те пӗлме юратакан ҫамрӑк йыш тӳрех вакунсем тӑрӑх саланчӗ. Шӑпӑрлансем валли кунта курмалли-паллашмалли темӗн те пур. Пуйӑссен пӗчӗк копийӗсем, хальхи тата авалхи вакунсемпе паллаштаракан стендсем. Патша ялӗпе Питӗр хулине ҫыхӑнтарса Раҫҫей чукун ҫулӗсем историре ун чухне пирвайхи утӑмсем тунӑ. Пӗрремӗш ҫур хушшинче технологисем, паллах, вӑйлӑ аталанса кайнӑ. Паянхи ҫулсене тата пуйӑссене авалхисемпе танлаштараймастӑн та паллах. Сапсан, Ласточка, Аллегро сехетре 200 ҫухрӑм парӑнтараҫҫӗ. Чукун ҫул тытӑмӗнчи вӗренӳ тренажерӗсем патӗнчен те ачасем татӑлма пӗлмерӗҫ. Кашниех унта ларса хӑйне пуйӑс хуҫи пек туйма пултарчӗ. Хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов нанотехнологисемпе усӑ курса чукун ҫул отрасльне аталантарас ӗҫре Шупашкарти Гален предприяти хутшӑнни пирки мӑнаҫлансах калаҫрӗ. Шӑпӑрлансем Адлерти аэропортӑн чукун ҫул терминалӗн тата Байконур космодромӑн чукун ҫул комплексӗн пӗчӗклетнӗ копийӗсемпе те кӑмӑлласах паллашрӗҫ. Куҫса ҫӳрекен курав комплексӗ Раҫҫей тӑрӑх тӑватӑ ҫул ҫӳрет ӗнтӗ. Ҫак тапхӑрта Раҫҫей чукун ҫулӗсен кун-ҫулӗпе тата унӑн пуласлӑхӗпе 453 хулара паллашма май тупнӑ. Нарӑс уйӑхӗн вуниҫҫӗмӗшӗнче тӗлӗнтермӗш поезд Шупашкарта юлашки кун пулать. Ҫав хушӑра хулари шкулсенче вӗренекен пин ҫур ача ҫитсе курма пултарать. Федерацин монополие хирӗҫ кӗрешекен службин Чӑваш Енри управленине иртнӗ ҫул закона пӑсни ҫинчен хыпарлакан 759 заявлени килнӗ. Ку вӑл виҫӗм ҫулхинчен 53% ытларах, терӗҫ унта ирттернӗ пресс-конференцире. Управлени пуҫлӑхӗ Вячеслав Борисов ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ҫынсем ытларах ку вӑл 62%, монополистсем хӑйсен хакӗсене вышкайсӑр ӳстерсе пынӑшӑн ӳпкелешеҫҫӗ. Ӑшӑпа тивӗҫтерекен рынокри йӗркесӗрлӗхсем тӗлӗшпе ултӑ ӗҫ пуҫарнӑ пӗлтӗр. Страхованипе автотранспорт рынокӗсенче саккуна пӑснӑ икшер тӗслӗхпе суда тухнӑ. Автомобиль хуҫисем юлашки вӑхӑтра страхлакан компанисем сӗнекен гражданла яваплӑх ытла та хакла кайса ларма пуҫлани пирки сӑмахлаҫҫӗ. Ку енӗпе пурте пӗлекен Росгосстрах компани питӗ йӗркесӗр хӑтланнӑ. Росгосстрах тулли мар яваплӑ общество конкуренцие хӳтӗлемелли ҫинчен закона пӑснине ҫирӗплетнӗ. ОСАГО килӗшӗвне алӑ пустарнӑ чухне Росгосстрах автомашина водителӗсене хӑйсен ирӗкӗпе кӑна страхламаллине страхламалли пайсене те страхлама хистенӗ. Чӑваш Республикин арбитраж сучӗ тата арбитражӑн пӗрремӗш апелляци сучӗ управлени йышӑннӑ тӗрӗссине ҫирӗплетнӗ. Халӗ ҫак обществӑн управлени предписанине пурнӑҫламаллах. Автомашина хуҫисем заявлени ҫырса парсан Росгосстрахӑн хӑйсен ирӗкӗпе кӑна страхламалли пайсене хистерсе тӳлекен укҫана каялла тавӑрса памалла. 2013 ҫулшӑн та, 2014 ҫулшӑн та. Пресс-конференцире закона пӑснӑшӑн айӑпланӑ тӗслӗхсем пирки каланӑ май питӗ интереслӗ цифрӑсем асӑнчӗҫ. 2014 ҫулта 270 миллион тенкӗлӗх штраф тӳлеттернӗ. Ку вӑл виҫӗм ҫулхинчен икӗ хут та ытларах иккен. Апла патшалӑх ҫӑкӑрне УФАС ахаль ҫимест темелле-тӗр. Тӗп хулара Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи Кувшинка хутлӑхра нумай хутлӑ ҫуртсем ҫӗкленеҫҫӗ. Унта Шанхай микрорайонта пурӑнакансене тӳлевсӗр хваттерсем памалла. Халӗ унти ҫуртсене ишеҫҫӗ, ӑна строительство организацийӗ хӑй ҫине илнӗ, анчах та строительсем халӑхпа пӗр чӗлхе халӗ те тупаймаҫҫӗ-ха. Строительство организацийӗ кашни ҫемьене вӗсен Шанхайра мӗн пысӑкӑш ҫурт пулнине, унта миҫе ҫын пулнине пӑхмасӑр 30 тӑваткал метр хваттер уйӑрма хирӗҫ мар. Пӗчӗк засыпушкӑсенче пурӑнакансем ҫӗнӗ хваттере ырласа йышӑннӑ. Анчах та хӑшӗ-пӗрисем икӗ хутлӑ ҫуртран пӗчӗк хваттере куҫасшӑн мар, теприсене 30 тӑваткал метр лаптӑк тивӗҫтермест. 77-мӗш ҫултанпа пурӑнатпӑр эпир ҫакӑнта. 39 квадратный метр пирӗн, 39. А лидерсем мана параҫҫӗ, 30 квадратный метр параҫҫӗ. Эп калап, улттӑн вӗт-ха эпир те, улттӑн пурӑнатпӑр. 77-мӗш ҫултанпа улттӑн пурӑнатпӑр, а пире 30 параҫҫӗ. А пире вӑл ним те мӗн тумасть, кассаци тумасть пире вӑл. Сирӗн самовольно, эсир самовольно возведенный дом, это ҫавӑн пек 30 квадратный метртан мала каймастӑр тет. Ҫав 30 квадрата мӗнле каятпӑр? Ну, кам ӑна, ӑна, ӑна пӗлмесен те ӑна кам каять? Кӑҫалхи пӗрремӗш кварталта строительство организацийӗ халӑхпа 90 килӗшӳ туса ҫирӗплетмелле. Ӗҫӗн пуҫламӑшӗ пур-ха. Пурлӑха регистрацилекен палатӑра тепӗр 22 договорӑн докуменчӗсене хатӗрлеме пуҫланӑ. Шанхай микрорайонти вунӑ ҫурта ишнӗ ӗнтӗ. Пушаннӑ вырӑнта строительсем ӗҫе пуҫӑнма хатӗр. Строительство организацийӗ халӑха 2016 ҫул вӗҫне ҫӗнӗ хваттерсем пама шантарать. Ҫуртсене ишнисӗр пуҫне кунта Кӗҫӗн Кӑкшӑм юханшыв валли шыв каналне тӑвассипе те ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак ҫырмана эпир тасатса кӑларса, пӗтӗмӗшле тасатса кӑларса, бетонный блоксем хурса ҫырмана пӗр тӳрӗ ҫулпа ярасшӑн. Ҫав ҫырмана кайран юлашкине хупласа ун тӑрринчен питӗ хитре микрорайон пулать. Ҫул тӑватпӑр, хитре канмалли ҫынсене канмалли вырӑн тӑвасшӑн. Пуҫӑннӑ ӗҫе вӗҫлесен хулара тирпейлӗ те хӑтлӑ тепӗр микрорайон ӳссе лармалла. Чӑваш наци музейӗ хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне уявларӗ. Ҫавӑн пекех кунта чӑн документ подлинник кунӗ те иртрӗ. Музея кашниех парнепе килме пултарчӗ. Вӗсенчен чи хакли – Парижран, Геннадий Айхипе ҫыхӑннӑ материалсен пуххи. Вӗсене Николай Дронников ӳнерҫӗ парнеленӗ. Чӑваш наци музейӗ хӑй те Парижран Айхипе ҫыхӑннӑ нумай материал илсе килнӗ. Вӗсене унӑн тусӗ, пӗрле ӗҫлекенӗ Николай Дронников вырӑс ӳнерҫи, скульпторӗ, издателӗ парса янӑ. Коллекцие Парижран илсе килме ҫӑмӑл пулман. Ҫак ӗҫ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пулӑшнипе Франци посольствипе ҫыхӑнса калаҫнипе йӗркеленнӗ. Ку архивра Айхин ҫырӑвӗсем питӗ нумай. Вӗсем Францире кӑларнӑ кӗнеке шӑпипе ҫыхӑннӑ. Унсӑр пуҫне поэт ал ҫырӑвӗсем чылай. Вӗсенче редакторсем тӳрлетнӗ вырӑнсем те пур. Унсӑр пуҫне каламалла, эпир Дронниковӑн ӗҫӗсене те, Айхине ӳкернӗ ӗҫӗсене те илсе килтӗмӗр. Вӗсен хушшинче унӑн портречӗсем питӗ нумай. Айкин кашни пуҫ капла куҫарнине, кашни утӑмне мӗнле ларнине хӑйсен ӳкерчӗкӗсем ҫинче Николай Егорович кӑтартать. Унсӑр пуҫне скульптура Айгине кӑтартакан скульптура та пирӗн пата ҫитрӗ. Николай Дронников Парижра пурӑннӑ май Шупашкара килеймен. Анчах наци музейӗн ӗҫченӗсем унпа телефонпа ҫыхӑнса калаҫрӗҫ. Архив этот мы собирали с Айги 25 лет. Айхин еткерлӗхӗ Чӑваш наци библиотекинче те, ытти архивсемпе музейсенче те пур. Ку япаласем Чӑваш Республикишӗн питӗ хаклӑ шутланаҫҫӗ. Айхи чӑваш поэзийӗ пуррине пӗтӗм тӗнчене калама пултарнӑ. Вӑл Европӑна кайса Европӑри нумай халӑх умӗнче чӑваш поэзийӗ ҫинчен каланӑ. Тата хӑйӗн поэзине кӑна мар, чӑваш поэзине те ытти нумай чӗлхесемпе куҫарса пирӗн халӑх ҫинчен пӗлтернӗ. Айхи еткерлӗхӗпе кашниех паллашма пултарать. Экспонатсене ҫитес вӑхӑтрах кӑларса тӑратаҫҫӗ. Вӗсем Чӑваш наци музейӗн фондӗнче пулаҫҫӗ. Кам кӑсӑкланать Айги пурнӑҫӗпе, унӑн ӗҫӗсемпе, ҫак Францире тухнӑ кӗнеки мӗнле майпа тухни ҫине камӑн пӗлес килет, вӗсем пурте пирӗн пата килсе ҫак хутсемпе ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Евгений Анисимов. Хӑть мӗн калӑр та Чӑваш Республикинче спортпа туслӑ ӑру ӳсет. Ҫакӑ ҫамрӑк хоккеистсен республикӑри ылтӑн шайба ӑмӑртӑвӗсенче лайӑх палӑрчӗ. Шупашкарти ҫӗнӗ ӗмӗр каток ҫине чи вӑйлисем пухӑнчӗҫ. Ылтӑн шайба хоккей ӑмӑртӑвӗсем пӗтӗм тӗнчипех паллӑ ӗнтӗ. Вӗсенчен Совет Союзӗн тата Раҫҫейӗн чылай паллӑ хоккеистӑн пысӑк спорта хывнӑ ҫулӗ пуҫланӑ. Ҫамрӑк спортсменсем малтанах хӑйсен районӗсенче ӑмӑртнӑ. Халӗ виҫӗ тӗрлӗ ӳсӗмри ушкӑнпа ҫӗнтерӳшӗн утмӑла яхӑн команда кӗрешет. Ылтӑн шайба юхӑмӗ яланах республика шайӗнче иртсе пынӑ. Ҫавӑнпа та паянхи кунпа илсессӗн савӑнас килет. Пирӗн хоккей командисем Атӑлҫи тӑрӑхӗнче те, Раҫҫей шайӗнче те ытти командӑсемпе пӗр шайрах ӑмӑртма пултараҫҫӗ. Паян куртӑр вӑталӑх ушкӑнра иртрӗ пирӗн финал. Чӑнах та савӑнас килет. Ялти командӑсен спорт шайӗ лайӑх ӳссе пырать. Кунта пӗтӗмпех питӗ яваплӑ иртет. Тренер каланине ачасем тимлесех итлеҫҫӗ, тӑрӑшаҫҫӗ. Курма килнисен хавхалантарӑвне те туяҫҫӗ. Пурин те хӑйсен вӑйӗсене туллин кӑтартас килет. Мӗншӗн тесен малалли вӑйӑсенче федерацин Атӑлҫи округӗнче ушкӑнсемпе тӗл пулма май пур. Виҫҫӗмӗш вырӑна Патӑрьел районӗнчи Олимп ушкӑн тухрӗ. Вӗсем ҫӗнтерӗве пӗрремӗш хут Канаш районӗнчи Гранит ушкӑна пачӗҫ. Малтанхи ҫулсенче ялан хӑйсем Чулхулана тухса ҫӳренӗ. Пӗрремӗш шайба кӗменни питӗ йывӑр пулчӗ пирӗншӗн. Вот ҫанта пӗри начар кӑна шайба кӗрсе выртнӑ пулсан пӗрре вӑйӑ совсем урӑхла пулатчӗ. Икӗ команди те лайӑх выляҫҫӗ. Ну, кам чылайрах кӗртнӗ, ҫав ҫӗнтернӗ, ҫав значит вӑйлӑрах вылять. Вратарь пирӗн лайӑх. Хамӑр та лайӑх выляймарӑмӑр ӗнтӗ. Канашсенчен ачисем те вӑй вылярӗҫ. Савӑнӑҫшӑн те эпир. Главное, виҫҫӗмӗш место илнӗ. Место илнӗ. Тӑваттӑмӗш те куҫса барман. Етӗрнери «Рубин» Шупашкарти «Спартак» ушкӑна 3-0 шутпа ҫӗнтерсе иккӗмӗш вырӑна йышӑнчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем ҫӗнӗ клюшкӑсем тата укҫа илме сертификатсем, кубоксем тивӗҫлӗ пулчӗҫ. Тренерсен ӗҫне те палӑртрӗҫ. Ача-пӑча хоккей аталанӑвне Атӑлҫи тӑрӑхӗнче тата та пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. 2015 ҫулта хӑтлӑ спорт керменӗсем татах та тума палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Екатерина Абрамова, Евгений Анисимов. Мӗнех, пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе ыранччен сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Тепре тӗл пуличчен.